Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course ni ta hi khalela hi Gagash Masipala, of course loyi hi nga ta hi khe hi n'wi linka na Papa Rhulani avuxeni Xigazini, and then amakumu of course ta hi khe hi hetela hi xibifani lexi nga kona. Hi to i beef kahle kahle leyi nga kona between Mthimbani na Xiphola. Hey, yeah, so previously, hey, Gashi mani a kote ku dlaya ka live mani a kha kwatisa hi Papa Rhulani endzhaku ka loko hi fike hi twa ka live hi fika yi vula leswi. Na ku fana luya wa tihoci a famba lomu ti-BMW a ku ve na mali na mali a yi tlhave loko yi dyamba yi vona hi laha vona phone ya white. Vanhu va ka Gaza mina maxuxi mina mali a va vulavuli vanhu va mali Risimu ra lowu phuva pfuvini pfuvini nkani degenerate ka level ya wena ku zame ngopfu zamiwe ngopfu ku va kwani wa ka n'wina, but to be honest i zamiwe ngopfu ku positiona laha yi fanele yi positioniwa kona. Loko i ri honci yi honci hambi wo ku hlambisa i to tlhiya tona ridaka. Eya ne mhaka kona ku na ntiyiso a xi n'wi phuxini Gagashi na Papa Rhulani tigigigi ta hamba ti kumeka to talo va ma hleketa loko a ha tirhisana ngopfu na manager plan, of course a ku va ku ri Gagashi to tala ta kona ku va ku ri Gagashi a ri karhi a va recommend-ela ku hala na hala. So hey, a swi kwateni Gashman, a swi kwateni Gashman endzhaku ka loko a chingeni hi ndlela leya Papa Rhulani no swo swi make sense. U nga chingela boss ya wena mara munhu loyi a va a kha ku nyika tigigi. A mhani nga ha tshembi no xi nga ha lava no n'wi buka Papa Rhulani because se swa ku a swi swi mixana mhaka leya yo ba vavasati liya na yo a yi xi kwatise blind. So imagine i fika xi kwatisa hi mhaka leyo ba vavasati and then a kha ta chingela na xona. A xi kwate ngopfu. However, ku na some great news here because ni vone a fika a posta a fika a kombisa ku hambi hi to fika hi kopiwa kwale va ku n'watihonci a nga na mali a ku na Paul a ni tivi ho and stuff like that. Ho n'watihonci ina ni Gagashi ne n'we mi nga khale mi ri lama swi tiva n'watihonci i Gagashi. So as you can see, so loko fika hi pfula this line up leyi taku hi ti 22, as you can see kwalano ta February hi kuma ku na Papa Rhulani yi kona. Ni vone vanhu vo tala laha kha kombisa ku hey, a Gagashi na vumunhu ande impela na vumunhu the man after lexi nga swi endla tlhela xi rhamba hayi na vumunhu hi Gagashi hayi na vumunhu loko un'we wa munhu a nga ha ta n'wi rhamba hambi ko mina ni nga ha ta xi rhamba loko mina hi side ra mina. So hayi na vumunhu hi mfo, na vumunhu hi mfo. And then of course hi tlhela ka mhaka ya Mthimbani na Xiphola. So endzhaku ka loko yena Mthimbani a humese beef leyi ya mpandla ya ra a va n'wi twangi Sipho Malaji xi vuye xi ta na post leyi. Unfortunately a me video clip a na ha koti ku yi tlanga ni yi kume late ngopfu na post leyi. Hi fike hi vona xi va xi tsala xi ku a ku laveki manager ya yena ku laveka yena manager ya yena yi zumiwile khale hi snipers ka Mageva mara ku laveka yena i Daily Family ya wrong. A kha ku laveka yena i vula mani ku laveka Mthimbani. So as you can see kwala loko hi languta laha swona ku na munhu wo karhi a nga a kha tekiwa video la swi ri ndlela yin'wana. So loko hi langutiseni laha swona ku hayi leyi manager plan leyi yi fambaka laha va nga fika va yi zuma se va ri hi yo snipers a ni sniper loko i khome na i xibamu lexiya wa kota ku va i zuma kwala i lavaka kona. I swilo swa kona why na ku swo fambisana nyana xibamu nyana so mara kha ku tirhisiwe khamera eyi. A se ni vona Mthimbani a rhumela manjheni, as we can see a rhumela Mthimbani swo loko a se xi n'wi fikerini xiphola la a fika a tsala ku mi nga swi tekeli hansi loyi va n'wi rhuma a nga ali u tiva xihundla. They are showing you their plans and you don't see it, though some posts are deleted, but they are posting the truth every day. Ni sure ma swi tiva ku sniper swi vula yini. Sniper mo swi ku sniper i munhu wo khoma xibama a ri kule a tumberini and stuff like that. Munhu yaloye a famba kwala ka picture, that's manager plan. Okay, va ri sniper a xi lavi yena xi lava mina. The truth is right in your eyes, you just need to analyze it. A loko xi n'wi khomeni xiphola xi n'wi khomeni xiphola a beef yi layitini Mthimbani mi tshama mi ta mi ti ri ku complain-eni wa ha ku beefa manager ya yena sweswi se sweswi wa va ku threaten-a hi manager ya wena i le ku rileni loko yi nghena ka beef fike vitini na yona manager plan ni vona yi chuha na yona. Leyi nga tlhela yi tsala na that comment kwala yi ku beef yi fike yi yima and stuff like that, a ku a na swi tiva ku i part ya hip hop culture, but I think sweswi swi le ku escalateni, swi nyanya swi ya henhla, swi ya na le ka timhaka ta yena ta ti-death threats and stuff like that. A ku mina I'm not scared at all, but honestly swo ni shoot ti-video just to prove a point, it's wrong. I don't condone beef 'cause se ku katsiwa na vanhu va wrong. Guys, hi ta kwini beef? Yi ta kwini mani tivi guys, no ni ta kwini, mi ta comment. Mina I have a different perspective because mina Mthimbani hi n'wi vonile na ni ma swi tiva hi le ka Master T, hi fike hi languta mhaka kusuka hansi. Mthimbani fika a beef-a manager ya yena ya Xiphola, ivi then Xiphola na yena a vuya hi sayiti ra yena, a fika a chuhiseta hi video yaliya. Ma yi kuma yena mhaka leyi.